والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا طيب، منه بسم الله الرحمن إلينا الرحيم. الحمد لله رب وصلا. العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. في هذا اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى سنبدأ أو سنقرأ من باب المد والقصر. قال الناظم رحمه الله تعالى: والمد لازم وواجب أتى، وجائز وهو وقصر ثبت، فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد، وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة، وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. في هذا الأبيات ذكر مجموعة من المدود، والمد هو إطالة الصوت بحرف المد. وحروف المد كما تعلمون كما قلنا ثلاثة: الألف المفتوح ما قبلها، والواو المضموم ما قبلها، والياء المكسور ما قبلها. تفضل. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bab al-mad wal qasr. Pada kesempatan sore hari ini kita akan bahas terkait dengan al-mad. Qala an-nazim wal mad lazimun wa wajibun ata wa jaizun wa huwa wa qasrun thabata. فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد، وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة، وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. Jadi ini seputar bab mad dan beberapa pembagiannya. Sini disampaikan wal maddu italatu sauti bi harfil mad. Jadi yang dimaksud dengan al mad adalah memanjangkan suara bi harfil mad karena adanya huruf mad, yaitu alif sebelumnya fathah, wawu sebelumnya dhamma, dan ya sebelumnya kasrah. نعم. قال والمد لازم. هنا يذكر المد ماذا؟ اللازم، وهو ما أجمع عليه القراء، على مده، وأجمعوا على مقداره، وسمي لازما للزوم سببه. إذن اللازم أولا أجمع القراء على مده، وأجمعوا على مقداره، وسمي لازما للزوم سببه. تفضل. Kemudian di sini disampaikan lazimun. Ini terkait dengan al-maddul lazim. Apa itu ma ajma al-qurra ada maddihi? Jadi ulama ahli qiraat bersepakat untuk memanjangkan, ya, wajib memanjangkan mad lazim. Wa ajma'u ala miqdarihi. Mereka juga bersepakat terkait dengan miqdarnya, dengan durasinya. Wa summiya laziman li luzumi sababihi. Kemudian disebut lazim karena kepastian sebabnya. نعم. قال وواجب أي ما أجمع القراء على مده واختلفوا في مقداره. هذا الواجب. الواجب ماذا؟ أجمعوا على أنه يمد طويل، يعني أكثر من حركتين، لكن اختلفوا في ماذا؟ في المقدار، هل يمد 4 حركات أو 5 أو 6؟ اختلف القراء. وجائز، الجائز ما اختلف القراء على مده، واختلفوا أيضا في مقداره. اختلفوا في مده وأيضا في ماذا؟ في مقداره. تفضل. Kemudian wa wajibun, dan mad wajib ma ajma al-qurra ala maddihi. Jadi ahli qiraat bersepakat terkait dengan matnya. Wa ikhtalafu fi miqdarihi. Namun mereka berbeda pendapat terkait dengan ukurannya, ya, durasinya. Bisa 4, 5 ataupun 6. Wa jaizun, dan jaiz. Makhtalafal qurra ala maddihi. Ulama ahli qiraat berbeda pendapat terkait dengan matnya. Wa ikhtalafu fi miqdarihi. Dan demikian pula mereka juga berbeda pendapat terkait dengan
miqdarnya, ukurannya. نعم. وجائز مد وقصر. هنا يتكلم على المد ماذا؟ القصر، المد الطبيعي. قال وقصر وهو المد الأصلي أو الطبيعي الذي لا يتوقف على سبب، يعني ليس له سبب طبيعي، وإنما أصله في كل الحروف. المد الطبيعي هو الذي لا تقوم ذات الحرف إلا به. يعني إذا أردت أن تنطق با فأنت ستمدها، أو تا أنت ستمد الحروف الطبيعية الذي لا تقوم ذات الحرف إلا به. لماذا لا نمد هذه الحروف الألف والواو والياء إذا سكنت؟ لأنها ساكنة فتحتاج إلى ما يوضح صوتها، فنحن نقول با هذا هو المد. أما إن كانت متحركة، مثلا الواو متحركة، فحركتها فصوتها في حركتها، الصوت سيكون بالحركة، إما ضمة أو كسرة أو فتحة. تفضل. Nah. Kemudian wa qasrun, dan qasr wa huwa al-maddul asli aw tabi'i, yaitu mad asli atau mad tabi'i. Alladzi la yataqaf ala sababin wa la taqumu dzatul harf illa bihi. Yang tidak tergantung atas sebab tertentu dan huruf ini tidak terbaca kecuali dengan dibaca mad. Jadi misalkan tadi ba, ya ba, jadi nggak ada sebab tetapi hanya memanjangkan, ya karena fathahnya, atau kasrohnya bi atau bu karena dhammahnya. Adapun harokat adalah ucapan, ya yang apa tidak luput, ya atau tidak bisa kecuali dibuka atau di apa namanya, dalam fathah, misalnya ba. Jadi seperti itu. نعم. عفوا. وجائز مد وقصر ثبت، أي ثبوت المد والقصر، ثبوت المد والقصر. ولما سئل أنس بن مالك رضي الله عنه عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم فقال كانت قراءته، عفوا، فقال كان يمد صوته مدا، يعني أنه كان في القراءة في المدد كان يمد صوته مدا. فلازم أن يسمى المد لازما إن جاء بعد حرف من حروف المد حرف ساكن. لماذا نمده أطول؟ لأنه سيجتمع معنا ساكنان، سيجتمع معنا ساكنان، فيتخلص من الساكن الثاني بالمد، يمدونه مدا طويلا حتى يتخلص من الساكن، لأنه لا يستطيع أن ينطق بساكنين في متتاليين. قال يسمى مدا لازما إن جاء بعد حرف المد، لأن حرف المد ساكن، حرف ساكن، حرف ساكن. تفضل. Kemudian sabata ay subutul mad wal qasri. Jadi ditetapkannya mad atau qasar. Falamma su'ila Anas bin Malik radhiyallahu an qiraatin Nabi, ketika Anas bin Malik ditanya terkait dengan bagaimana bacaan Rasulullah, maka dijawab kana yamuddu sautahu madda. Rasulullah mempanjangkan suaranya dengan mad. Ya, artinya bacaan mad ini maurudun an Rasulillah. Jadi tersampaikan, ya, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falazimun, maka disebut mad lazim. Ay sumyal yusammal maddu laziman, disebut mad itu mad lazim in ja'a ba'da harfin min hurufil mad harfun sakin, jika ada setelah huruf mad itu huruf yang sukun. Jadi dia double jadinya, ya, ada huruf mad kemudian ada sukun, maka terjadi dua sukun. نعم. قال فلا ساكن حالين، يكون ساكنا في حالة الوصل والوقف، يكون ساكن في حالة الوصل والوقف. وبالطول يمد، أي يمد بمقدار 3 ألفات أي 6 حركات، لأن الحرف عبارة عن حركتين. يعني لو أتينا إلى زمن الحرف فهو عبارة عن حركتين، فالحركة نصف الحرف، الحركة نصف الحرف، فيمد بمقدار 3 ألفات أي 6 حركات. وواجب، أي إذا كان السبب المد وقوع الهمزة بعد أحد حروف المد في كلمة واحدة وجب مده، وسمي مدا متصلا. لماذا يسمى متصلا؟ يسمى متصلا لاتصال الهمزة بالكلمة التي فيها المد، لاتصال الكلمة
لاتصال الهمزة بالكلمة التي فيها المد، وتاليا لها مثلا جاء، فتنظرون الهمزة متصلة في نفس الكلمة ومتصلة أيضا بالمد. تفضل. Sakinun halaini yakunu sakin fi halatil wasli wal waqfi. Jadi adanya sukun ketika kita baca wasal ataupun waqaf, ya. Kemudian wabituli yumad. Yumaddu bimiqdari salasi alifat sittu harakat. Jadi dipanjangkan menjadi 3 alif atau 6 harokat. Jadi harokat adalah setengah daripada alif, sehingga 3 alif sama dengan 6 harokat. Wa wajibun, dan mad wajib idza kana sabul mad wuqu'ul hamzah. Ketika sebabnya mad itu adalah adanya hamzah, ya. Ba'da ahadi hurufil mad. Jadi setelah salah satu dari huruf mad, ya. Jadi ada huruf mad, kemudian setelahnya ada hamzah fi kalimatin wahidah. Pada satu kata, wajib madduhu, maka wajib dimatkan. Seperti ja, kemudian a, ya. Ja a atau ji a. Wa sumyal mad muttasilan, dan mad seperti ini disebut mad muttasil, wajib muttasil. نعم. قال وجائز أي المد الجائز يكون في حالتين، يعني يجوز أن نمد طويل أو قصير أو متوسط في حالتين. إذا جاء بعد حرف المد همزة في كلمة أخرى، يعني عندنا حرف المد في آخر الكلمة الأولى والهمزة في أول الكلمة الثانية، فهذا يسمى مد جائز، مد جائز، فيجوز أن نمده حركتين أو 4 أو 6. الثاني إذا جاء بعد حرف المد ساكن عارض أو سكون عارض، وهذا المد العارض للسكون، بعد حرف المد يأتي سكون عارض مثل نستعين، المؤمنون، هذه السكون عارض أصلها نستعين اهدنا، النون مضمومة. كذلك قد أفلح المؤمنون الذين هم، النون مفتوحة، فإن سكتنا أو وقفنا على النون فسيكون السكون عارض. ما معنى العارض؟ يعني عرض له الوقف فسكن، يعني ليس سكون أصلي، إنما سكون عارض أي طارئ. فيجوز هنا المد حركتين أو 4 أو 6. منفصلا قال وجائز إذا أتى منفصلا، أي يأتي حرف المد منفصلا عن الهمزة بأن يكون حرف المد آخر كلمة والهمزة أول كلمة أخرى. تفضل. Kemudian wajaizun yakunu fi halatain. Jadi mad jaiz, ya, ada di 2 keadaan atau kondisi. Pertama, idza jaa ba'da mad harfin mad hamzah fi kalimatin ukhra. Jadi ketika ada setelah huruf mad itu terdapat hamzah di kata yang lain, nah maka disebutnya mad jaiz munfasil. Kemudian yang kedua, jaiz atau jaiz juga idza jaa ba'da harfin mad sukunun arid. Jika ada setelah huruf mad, ya, itu sukun, tapi sukunnya itu arid, bukan asli tapi arid yang kita buat, ya, entah itu karena waqaf atau berhenti. Seperti nasta'in. Nah, ini juga jaiz, ya. Munfasilan ayati harful mad munfasilan an hamzah. Jadi adanya huruf mad itu terpisah dari hamzah. Fa yakuna harful mad akhiru kalimah wal hamzah awwalu kalimah ukhra. Ya, jadi adanya mad itu di satu kata yang pertama, kemudian hamzahnya ada di kata berikutnya. نعم. أو عارض السكون كما قلنا، إذا جاء بعد حرف المد سكون عارض بسبب الوقف، مسجلة يعني مطلقة، يعني مسجل مطلقة، سواء كان هذا الوقف بالسكون المحض أو بالإشمام، ولا يكون بالروم، لأن الروم هو النطق بثلثي الحركة، فالروم يلحق التحرك، يلحق الحرف المتحرك كأننا حركنا لم نقف، يلحق الوصل. والإشمام يلحق الوقف، مثلا نقول اهدنا إياك نعبد وإياك نستعين، ما في صوت، فقط الإشارة بالضمة، هذا إشمام. أو نقول نستعين، نستعين يعني الضمة صغيرة، نستعين،
صوت صغير. فالروم يلحق الوصل، والإشمام الوقف. تفضل. Nah, kemudian di sini aradus sukun. Idza ja'a ba'da harfi mad sukunun arid bisabil waqf. Jadi ketika adanya setelah huruf mad itu sukun arid ya yang baru yang kita datangkan bisa babil waqf karena adanya waqaf. Kemudian musjada mutlaqah. Nah, maka ini adalah jaiz ya. Munfasil arid sukun musjada mutlaqah. Sawa'un kana hadzal waqfu bisukun al-maqt atau bil ismam. Ya, baik itu wakafnya dengan sukun ya ataupun dengan bacaan ismam. Ya. Jadi disampaikan misalkan nasta'in atau nasta'in. Nah, jadi bacaan ismam pun sama ya, disamakan. Yulhaqu al-waqf. Jadi bil waqfi. Jadi ismam itu dipersamakan dengan waqaf. Wala yakunu birraum, dan tidak dengan raum. Artinya ketika kita baca dengan raum, maka tidak termasuk daripada hukum bacaan mad arid lisukun secara matnya, karena dianggapnya masih berharokat meskipun hanya sepertiga harokat ya. Karena ibarah dari raum itu adalah masih adanya suara gitu ya, masih adanya harokat meskipun sedikit ya. Nah, طيب. قال المدود هنا في هذا الصفحة أو الصورة سنوضح أو سيوضح معنا المدود وأزمنتها. أولا الحركة. ما معنى الحركة؟ قال هي الفترة الزمنية اللازمة للنطق بحرف متحرك. فترة زمنية لازمة للنطق بحرف متحرك. يعني الفترة ليس لها قياس، يعني لا نقول بحركة الأصبع أو بحركة إنما هي فترة زمنية. فترة زمنية، وعلى حسب مرتبة القراءة. إن كانت بالحدر فسيكون مرتبتها أقل، أو بالتوسط مرتبتها أطول قليلا، أو بالترتيل أو التحقيق كما يقال فسيكون زمن الحركة أطول، لأن التحقيق في الحروف سيكون أطول. طيب، هذه الحركة في المدود تكون إما بالقصر وهو حركتان، القصر حركتان، وفويق القصر يعني أطول من القصر قليلا 3 حركات، التوسط 4 حركات، فويق التوسط 5 حركات، الطول 6 حركات. وهي هذه المقادير موزعة بين القراء 10. فمثلا ابن كثير يقرأ بالقصر، قالون له القصر والتوسط، حفص له القصر له التوسط وفويق التوسط، ورش وحمزة لهم الطول، ورش وحمزة لهم الطول. تفضل أستاذ. kemudian kita perhatikan di sini qiyasun azmina al-mudud. Jadi ukuran durasi mad. Pertama harokah ya. Hiyal al-fatra az-zamaniyah al-lazimah linutki biharfin mutaharrik. Jadi untuk harokat ini adalah fatrah zamaniyah. Jadi apa namanya? Durasi sedikit ya. Al-lazimah yang melekat linutki biharfin mutaharrik, agar huruf itu bisa dibaca ketika dia berharokat. Jadi dia sama sekali tidak ada panjangnya ya. Dia melekat kepada huruf itu sehingga terbaca. Misalkan ba, ta, dan seterusnya. Kemudian untuk harokat ini sehingga tidak ada kiasnya, ya, tidak ada bandingannya. Kemudian kita masuk di mad. Yang pertama atau paling rendah adalah al-qasru, harokatan, 2 harokat. Kemudian yang kedua fuwaiqul qasri. Jadi sedikit lebih tinggi atau lebih panjang dari qasr, yaitu 3 harokat. Tawasud ya 4 harokat. Fuwaiqut tawasud, di atas sedikit daripada tawasud 5 harokat, dan atul 6 harokat. Nah, istilah ini digunakan oleh para imam qiraah asyar ya. Jadi ada tadi disampaikan ada yang menggunakan qasr dan tawasud, ada yang qasr, tawasud, dan tul ya. Jadi durasi ini ya, terjadi pada imam qiraatul asyar.
نعم بارك الله فيكم. طيب قال تناسب مقادير المدود مع سرعة القراءة، يعني أن المد يتناسب مع سرعة القراءة، فأربع حركات في التحقيق، أربع حركات في التدوير، أربع حركات في الحدر. كما تنظرون لو قرأنا في التحقيق سيكون أطول، سيكون زمن الحركات أو المد أطول. لو قرأنا بالتوسط سيكون نصف التحقيق. لو قرأنا بالحدر سيكون نصف التدوير، سيكون نصف التدوير. فالحركة أو المد يتناسب مع القراءة. إن قرأت بالتحقيق سيكون زمن الحركة أو زمن المد أطول من زمن الحركة أو المد في التدوير، وكذلك في الحدر. تفضل. Kemudian selanjutnya kita perhatikan tabel ini. Ini menunjukkan ukuran mat pada masing-masing bacaan tergantung kecepatan bacaan itu. Maka di sini tanasubu maqadiril mudud ma'a suratil qiraah. Jadi kesesuaian durasi mat ya, itu tergantung kecepatan dalam membaca. Misalkan sama-sama 4 harokat, tetapi 4 harokat pada tahqiq dia lebih panjang dibanding dengan 4 harokat pada bacaan tadwir. Nah, demikian pula 4 harokat pada bacaan hadr ya, maka lebih pendek dibanding dengan tadwir. Jadi panjang pendeknya mat itu mengikuti lambat atau cepatnya bacaan ya, meskipun sama-sama harokatnya gitu. نعم. أقسام المدود. المد ينقسم إلى قسمين، إما مد أصلي وإما مد فرعي. فالمد الأصلي، المد الأصلي أو الطبيعي يلحق به أربع مدود، يلحق به أربع مدود: مد التمكين، ومد العوض، ومد الصلة الصغرى، ومد حرفي طبيعي في ألفات حي طهر. حي طهر أي في الحروف المقطعة، مثلا كاف ها يا عين، ها يا عين، هذا حركتين. هذا يلحق بماذا؟ بالمد الطبيعي، يلحق به من حيث أنه يمد مدا أصليا أي حركتين، لا تمد بأطول من ذلك ولا بأقصر من حركتين. وأما الفرعي فله قسمين، الفرعي ينقسم إلى قسمين بسببه، يعني لأسبابه ينقسم إلى قسمين: إما أن يكون بسبب الهمز، يعني نمد بسبب الهمز، لأن كما قلنا المد الطبيعي أو الأصلي هو على طبيعته، يلزمك أن تمد، يلزمك أن تمد. لكن المد الفرعي له سبب، يعني لماذا مدينا أكثر من حركتين؟ فسيكون بسبب، إما بسبب الهمز أو بسبب السكون. فما كان بسبب الهمز المد المتصل والمنفصل، ويلحق بالمنفصل الصلة الكبرى، لأن الصلة الكبرى عبارة عن هاء الضمير في آخر الكلمة والهمزة في أول الكلمة التي تليها. ثم مد البدل، مد البدل عند بعض القراء، عند بعض القراء، لأن عند حفص يمد البدل حركتين فقط. تفضل. Kemudian selanjutnya aqsamu al-mad, pembagian mad. Kita perhatikan di tabel ini, maka terbagi menjadi dua, al-madul asli atau at-tabi'i, yaitu mad asli, mad tabi'i. Kemudian yang kedua adalah al-mad al-far'i dan mad al-far'i. Wa yulhaqu bihi, dan dimasukkan kategori mad tabi'i ini adalah madut tamkin, jadi mad tamkin, mad iwab, mad silah sughra, ya, mad harfi at-tabi'i, yaitu dengan lafaz hayyun tahura. Tadi dicontohkan oleh Syekh, ya, ini mad ini adalah diserupakan atau dimasukkan kategori mad tabi'i, panjangnya yaitu 2 harokat ya. Misalkan toha, nah, 2 harokat ya. Kemudian mad al-far'i, mad far'i, maka terbagi menjadi 2 karena sebabnya. Ada yang karena sebab hamzah, ada karena sebab sukun. Yang karena sebab hamzah adalah al-mad al-muttasil, yaitu mad
muttasil. Kemudian yang kedua adalah mad al-munfasil, yaitu mad al-munfasil. Wa yulhaqu bihi, dan diserupakan dengan mad al-munfasil itu mad silah al-kubra, yaitu mad silah kubra. Karena mad silah kubra itu di mana ada ha untuk dhamir ya dalam satu kata, kemudian kata berikutnya ada hamzahnya. Jadi sama seperti al-mad al-munfasil. Kemudian mad al-badal, yaitu mad badal ya. Jadi mad badal inda ba'dil qurra, menurut sebagian al-qiraat ya. Adapun Imam Hafaz, maka mad badal ini dua harokat. نعم. السبب الثاني للمد الفرعي، السبب الثاني للمد الفرعي هو السكون. يعني أسباب المد الفرعي إما سببه همز أو سكون، فما كان بسبب الهمز قلنا ثلاثة مدود، ويلحق أيضا بهم بالمد المنفصل يلحق الصلة. أما بسبب الهمز فسيكون معنا ما كان سكونه سكون أصلي، ما كان سكونه سكون أصلي أو سكون عارض، أو سكون عارض. فما كان سكونه سكون أصلية، سكون أصلية، فهو المد اللازم، اسمه المد اللازم. فإن كان في الكلمة سمي كلمي، مد لازم كلمي. وينقسم الكلمي إلى قسمين: لازم كلمي مثقل، ولازم كلمي مخفف. ويلحق به مد الفرق، سيأتي معنا ما هو مد الفرق. أو في الحروف، أو في الحروف المقطعة، يكون في الحروف المقطعة التي في أوائل السور. وينقسم أيضا إلى لازم حرفي مثقل ومد لازم حرفي مخفف. هذا إذا كان السكون سكون أصلي، أي في ذات الحرف وقفنا عليه أو وصلنا. تفضل. Kemudian yang kedua, pembagian mad far'i adalah bisa bagi sukun, karena adanya sukun. Pembagian sukun ini nanti terbagi menjadi dua. Pertama adalah sukun asli, sukun dan arid. Yaitu sukun asli dan sukun yang arid. Arid itu aslinya nggak sukun, tapi kita baca dengan sukun. Maka sukun asli ada dua, al-kalimi dan harfi. Yaitu kalimi dan harfi. Untuk yang kalimi, ada mad lazim kalimi muthaqqal, yaitu mad lazim kalimi muthaqqal. Ya. Kemudian mad lazim kalimi mukhaffaf. Ya. Dan mad lazim kalimi mukhaffaf. Ya. Wa yulhaqu bihi madu al-farq. Ya. Dan diserupakan dengan mad lazim kalimi mukhaffaf ini adalah mad farq. Kemudian yang kedua adalah harfi. Jadi mad karena sukun ya asli, yaitu mad harfi. Maka yang pertama mad lazim harfi mustaqal, dan yang kedua mad lazim harfi mukhaffaf. Nanti kita akan lebih jelaskan terkait dengan contoh masing-masing ini. نعم. هذا إذا كان السكون أصلي. أما إن كان السكون عارض، أي بسبب الوقف، فمعنا المد العارض للسكون، ومعنا مد اللين العارض، مد اللين العارض. تفضل. Kemudian adapun yang sukunnya adalah arid, sukun yang karena waqaf ya, kita baca berhenti di situ, bukan yang aslinya, maka terbagi menjadi dua. Pertama adalah al-maddul arid lisukun, yaitu mad arid lisukun. Kemudian yang berikutnya adalah madulin al-arid, madlin ya, al-arid ya, yang sukunnya atau waqafnya kita buat. نعم. هنا هذه التعاريف. المد الطبيعي أو المد الأصلي ما هو تعريفه؟ قال هو الذي لا تقوم ذات الحرف إلا به، ولا يتوقف على سبب، يعني لا يكون له سبب، لا همز ولا سكون. وسمي أصليا لأنه أصل المد الفرعي. يعني المد الفرعي يمد أطول من الطبيعي لسبب، فأصل الفرعي هو المد الطبيعي. لكن لما جاء بعد الحرف، بعد حرف المد همز أو سكون، أطلنا في صوت المد، فلو لم يكن هناك سبب همز أو سكون سيكون المد طبيعي. وسمي طبيعيا لأن صاحب الطبيعة السليمة لا يزيد فيه ولا ينقص، ومقداره حركتان وجوبا. والحركة وحدة قياس زمني،
في النطق كالمد والغنة، يعني وحدة قياس في الغنة وفي ماذا؟ المد. غنة حركتين والمد ماذا؟ حركتين. وكما قلنا أن الزمن للحركة يقاس أو يقدر بمقدار سرعة أو تحقيق القراءة، فإن كان بالتحقيق سيكون زمن الحركة وزمن الغنة أطول، وإن كان بالحدر سيكون أقصر. تفضل. Kemudian kita masuk di ta'rifat, yaitu penjelasan atau definisi dari masing-masing mad itu. Pertama adalah al-madul asli atau at-tabi'i, yaitu mad asli atau at-tabi'i. Definisinya, huwa alladzi la taqumu dzatul hurufil mad illa bihi. Jadi di mana ya huruf mad itu tidak akan bisa terucap kecuali dengan cara memanjangkannya. Wala yutawaqqaf ala sababin min hamzatin aw sukun. Dan tidak ada sebab lain, apa itu hamzah ataupun sukun. Jadi tadi ada beberapa sebab di hamzah dan sukun. Ketika setelah mad ada hamzahnya maka lebih panjang, ya. Mad far'i disebutnya. Ketika setelah mad kemudian ada waqaf atau sukun maka lebih panjang, ya. Itu juga mad far'i disebutnya. Nah, kalau asli tanpa adanya hamzah atau tanpa adanya waqaf, ya, saat membaca, maka mad ini sesuai dengan tabiatnya. Asli li'annahu aslul mad al-far'i, karena ini adalah asal dari mad far'i itu. Wasummiya tabi'iyan, dan disebut dengan mad tabi'i li'anna sahibut tabi' as-salima la yazidu fi wa la yanqasu anhu. Karena orang yang mempunyai tabiat, ya, yang normal, ya, dalam membaca mad ini tidak akan dibaca lebih panjang atau kurang dari panjang itu. Ukurannya harokatani wujuban, yaitu 2 harokat, ya, secara wajib, ya. Nah. Kemudian al-harokah, yang dimaksud dengan harokat itu adalah wahdatu qiyasi zamanin ma finutki kalmanti wal ghunna. Jadi salah satu ukuran, ya, durasi tertentu ketika kita membaca, itu namanya harokat, ya, kalmanti wal ghunna, seperti yang ada pada mad ataupun yang gunna. Tadi disampaikan, ya, bagaimana ukuran mestinya. Nah, maka ini kembali ke cepat atau lambatnya bacaan. Kalau bacaan itu kita baca tahqiq, otomatis, ya, ketika kita mad ataupun guna lebih panjang dibanding dengan al-hadr, dan begitu seterusnya. نعم. ما يلحق بالمد الطبيعي، يعني ما الذي يلحق ويكون يعني صوته أو زمنه مثل المد الطبيعي؟ واحد مد التمكين، ومد التمكين تعريفه يكون حال التقاء ياء مشددة ثم ياء مدية، ياء مشددة أو ياء مدية، مثل حييتم، تنظرون ياء الأولى مشددة والثاني مدية، فيمده حركتين، الياء الثانية المدية يقول حيي، تنظرون هذا هي الحركتين. الثاني ياءين أحدهما مدية والأخرى متحركة، الذي يوسوس، وهنا بعضهم يخطئ. كيف يخطئ؟ كأنه يشدد الياء، يقول الذي يوس، هي ليست مشددة، الذي يوسوس. كذلك مثل في سورة في يوم، يقول في يوم، ليست مشددة، في يوم. أو كانت هناك واوين أحدهما مدية، يلوون. كذلك مثل يراءون ويمنعون الماعون. وكذلك في سورة ألهاكم التكاثر، ثم لترونها، هذا مد ماذا؟ التمكين. حكمه واجب، يعني واجب أن نمده ماذا؟ حركتين، ومقداره كم؟ حركتين. وحالات مد التمكين، حالات مد التمكين يثبت وصلا ووقفا. حييتم، هذا وصلا ووقفا، يثبت وصلا لا وقفا. النبيين، لكن إذا وقفنا على النبيين سيكون ماذا؟ عارض للسكون. النبيين ستكون حركتين أو 4 أو 6. يثبت وقفا لا وصلا. إن الله لا يستحيي أن يضرب
هنا سيكون مد جائز منفصل، فإن وقفنا عليها إن الله لا يستحيي لكن لا يجوز الوقف هنا، لكن هذا فقط للتمثيل. ماذا؟ للتمثيل. تفضل. ما يلحق بالطبيعي. Nah, kemudian kita masuk dengan ma yulhaqu bil mad at-tabi'i. Apa-apa yang dikaitkan dengan al-mad at-tabi'i. Pertama adalah mad tamkin, mad tamkin. Apa itu mad tamkin? Yakunu halul iltiqa, ya, ada mad tamkin itu ketika bertemu ya musyaddada summa ya maddiyah. Jadi ya bertasydid, kemudian setelahnya adalah ya yang mad. Di sini contohkan hayyitum. Nah, ya pertama bertasydid, ya kedua sukun. Sehingga ini disebut dengan mad tamkin. Hayyitum. Kemudian ya ain ihdahuma maddiyah. Ada dua ya. Ya, salah satunya adalah ya mad. Ya. Alladzi yuwaswisu. Nah, atau fi yaumin dzi masghabah. Nah, tadi ditekankan oleh Syekh, ya, sebagian ya orang membaca dengan cara mensukunkan, maka bacaan ini salah. Alladzi yuwaswisu salah, tapi yang benar adalah dipanjangkan. Alladzi yuwaswisu. Kemudian yang ketiga, wawaini ihdahuma maddiyah. Adanya dua wawu, salah satunya adalah wawu mad. Yaluna, atau tadi contohkan yurauna. Ya. Kemudian hukmuhu, hukumnya adalah wajib. Miqdaruhu, durasinya harokatan, jadi dua harokat. Nah, di sini ada halatu mad at-tamkin. Jadi ada tiga kondisi mad tamkin. Pertama, yasbutu waslan wa waqfan. Mad tamkin ini terjadi baik itu dibaca wasal ataupun waqaf, ya. Huyyitum bitahiyyatin dan seterusnya. Atau huyyitum. Ada mad tamkin. Yang kedua, yasbutu waslan la waqfan. Ini contoh, ketika kita baca wasal, maka terjadilah mad tamkin. Ketika kita baca waqaf, maka tidak lagi menjadi mad tamkin. Misalnya, an-nabiyyina. Nah, tapi kalau kita baca an-nabiyyin, maka ini berubah menjadi mad arid lis sukun. Yang ketiga, yasbutu waqfan la waslan. Jadi adanya mad tamkin karena kita baca waqaf, ya, bukan karena wasal. Misalkan contoh, innallaha la yastahyi. Nah, kalau kita baca wasal, innallaha la yastahyi an yadriba, menjadi mad jaiz munfasil. Nah, meskipun dalam waqaf bacaan ini tidak diperbolehkan. Nah, ini hanya sekedar memberikan contoh, ya, untuk penjelasan. نعم. مد الصلة وتعريفها هاء الكناية. هاء هي هاء الضمير المفرد المذكر الغائب، هاء الضمير المفرد المذكر الغائب، ويلحق بها اسم الإشارة مثل هذه وبه وإليه، يلحق بها اسم الإشارة للمفردة المؤنثة هذه فقط، أما الباقي فهو المذكر له به للمذكر، وأما المؤنثة فهذه. وتعريف مد الصلة إشباع حركة هاء الضمير المفرد المذكر الغائب ضما أو كسرا إذا وقعت بين متحركين، يعني ما قبلها متحرك وما بعدها متحرك، حتى يتولد من الضمة واو، يتولد من الضمة واو، ومن الكسرة ماذا؟ ياء. حالات الصلة: صلة كبرى إذا وقع بعدها الضمير همز، عنده إلا، تنظر خلاص واو أصبحت، يتولد من الضمة واو، فإن ما قبلها فتحة، تنظرون متحركة، وما بعدها كسرة، الهمزة مكسورة، فتمد 4 حركات وصلا وتلحق بالمنفصل. تلحق بماذا؟ بالمنفصل. الثاني الصلة الصغرى إذا لم يقع بعد هاء الضمير همز. هنا الكبرى يجب أن يكون بعدها همز لأنها تلحق بماذا؟ بالمنفصل. هاء الصلة الصغرى
أو مد الصلة الصغرى إذا لم يقع بعدها الضمير همز، مثل لا تأخذه سنة، الذال مضموم وبعدها ها ثم سين مكسورة، السين ليست همزة فتمد هنا حركتان الصلة. كذلك به فأخرجنا به نبات كل شيء، به نبات، وتمد حركتين وصلا ونقف عليها بالسكون. إذا وقفنا نقول لا تأخذه من ذل، كذلك فأخرجنا به بالسكون. حكمه يعني حكم المد في الصلة واجب ويلحق بالمد الطبيعي، هذا في الصلة ماذا؟ الصغرى. تفضل. Kemudian berikutnya adalah maddus silah, yaitu mad silah. Ta'rif ha al-kinayah, definisi ha al-kinayah. Ya ha'ud dhamir, yaitu hak dhamir al-mufrad mudzakkar al-ghaib, yaitu hak dhamir mufrad mudzakkar ghaib, hu atau hi. Wa yulhaqu biha ha'u ismul isyarah lil mufrad muannatsa, dan disamakan dengan ha'ud dhamir ini ya, yaitu lafaz hadhihi, isim isyarah untuk mufrad muannats. Hadhihi, hinya itu ya. Ta'riful mad as-silah, definisi mad as-silah. Ishba'u harakati ha'ud dhamir al-mufrad mudzakkar al-ghaib dhamman aw kasran. Jadi memanjangkan ya harakat ha'ud dhamir mufrad mudzakkar ghaib saat dibda dhamma hu ya, atau kasra hi, dia mah enggak ada fathahnya ya karena mufrad mudzakkar ghaib. Idza waqa'at baina mutaharrikaini, ketika dia ada antara dua huruf yang berharokat ya, hatta yatawallad min ad-dhammah wawun maddiyah, sehingga lahir dari dhammah itu ada wawu mad, wa minal kasra ya maddiyah, dan dari ya ada kasrah, dan dari kasrah ada ya maddiyah. Kita perhatikan contohnya halatu maddis silah ya, kondisi mad silah. Ada mad silah kubra, ada mad silah sughra. Mad silah kubra idza waqa'a ba'daha ad-dhamir hamzun. Jadi ketika setelah dhamir tadi itu ada hamzah. Indahu illa. Nah, kita perhatikan sebelum ha'ud dhamir ya harokat dal yang berharokat, huruf dal yang berharokat, setelah ha'ud dhamir ada hamzah yang berharokat. Maka ini nanti terjadi mad silah kubra. Kenapa kubra? Karena ada hamzah setelahnya. Fatumadu arba'u harokat, maka dipanjangkan 4 harokat. Waslan, saat kita baca wasal ya. Jadi indahu illa wa tulhaqu bil maddil munfasil, dan ini disamakan dengan mad al munfasil. Berikutnya mad silah sughra. Idza lam yaqa' ba'daha dhamir hamzun, ketika setelah dhamir itu bukan hamzah. Contoh la ta'khuduhu sinah. Nah, setelah dhamir huruf sin. Bihi nabat. Nah, setelah dhamir huruf nun. Jadi bukan hamzah. Maka ini disebut mad silah sughra. Wa tumaddu harakataini waslan. Kemudian kalau seperti ini maka dipanjangkan 2 harokat saat kita baca wasal. Wa naqifu 'alaiha bisukun. Tapi kalau kita berhenti di situ maka terjadinya adalah sukun. La ta'khuduh. Nah, jadi seperti itu. Hukumnya wajibun. Wajib dibaca mad. Wa yulhaqu bil mad at-tabi'i. Dan disamakan dengan panjang mad at-tabi'i. نعم. قال حالات لا تمد، التي لا تمد أو لا يمد مد الصلة فيها، حالات لا يمد مد الصلة فيها. قال متحركة وقبلها ساكن، يعني الهاء متحركة لكن قبلها ساكن وبعدها متحرك، مثل وهداه وهداه إلى صراط. هدى، هذا الألف ساكنة، ألف المد ساكنة وهي متحركة وبعدها متحرك، فلا يجوز هنا أن نمد نقول وهداه إلى، ليس فيها صلة. هذا لحفص. له ملك السماوات، تنظرون متحركة وقبلها متحرك لكن بعدها ساكن، الملك، له الملك، هذا ساكن. ساكنة بين متحركين، هي ساكنة وبعدها وقبلها متحرك، فألقه إليهم.
فألقه إليهم هي ساكنة متحركة بين ساكنين يعلمه الله الميم ساكنة والهاء متحركة والله لفظ الجلالة الهمزة واللام فيه ساكنة فهذه الحالات لحفص لا تمد فيها الصلة لا صغرى ولا كبرى تفضل. Nah, kemudian di sini halatul lati la yumaddu maddu silah fiha. Jadi ada beberapa kondisi di mana mad silah itu tidak dibaca panjang, ya. Yang pertama adalah mutaharrika. Jadi haknya berharokat wa qablaha sakin. Dan sebelumnya adalah huruf sukun. Wa ba'daha mutaharrik, setelahnya huruf berharokat. Contohnya wahadahu ila. Jadi wahada, nah ini sukun, ya, panjang mad, kemudian haknya berharokat dan setelahnya berharokat. Maka di sini tidak dibaca mad silah, ya, atau tidak dibaca panjang. Yang kedua mutaharrika, dia berharokat. Wa qablaha mutaharrik, sebelumnya juga berharokat. Wa ba'daha sakin, namun setelahnya adalah huruf sukun. Lahul mulk. Nah, lam berharokat, kemudian haknya juga berharokat, tapi setelahnya adalah alif lam, ya, al-qamariyah, yaitu sukun, maka tidak dibaca panjang. Yang ketiga sakinun bainahum, ya, dia sukun, tapi sebelum dan setelahnya ini juga tidak dibaca mad. Fa'alqih ilaihim. Nah, yang keempat mutaharrika baina sakina, ini dia berharokat antara dua sukun, sebelumnya atau setelahnya. Ya'lamhullah, jadi mim sukun, hak berharokat, kemudian lafzul jalalah sukun, diawali dengan sukun. Maka keempat ini tidak disebut mad silah, tidak sughra juga tidak kubra. نعم. من الملحقات مد ماذا؟ مد العوض. مد ماذا؟ مد العوض وتعريفه إبدال تنوين النصب حالة الوقف ألفا، يعني إذا كانت الكلمة منصوبة ولا يأتي مد العوض إلا في الأسماء، إلا في ماذا؟ في الأسماء. وحكمه واجب وجوبا أنك تنطق التنوين ألف ومقداره حركة مثل وليكونن من الصاغرين، ولا يكونن من الصاغرين، إذا وقفت عليه يقول ولا يكون. كذلك مثلا في أواخر سورة المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا، كلها ماذا؟ مد عوض. تفضل. Kemudian berikutnya adalah maddul iwad, mad iwad. Ta'rifuhu, definisinya ibdalu tanwinun nasbi halatal waqfi alifan. Jadi mengganti tanwin nasab, ya, ketika kita waqaf di situ menjadi alif, ya. Hukmuhu wajibun, hukumnya wajib, miqdaru harakatan, ukurannya adalah harakatan. Dan mad iwad ini hanya ada pada isim, ya, isim mansub, ya, isim yang berharokat fathatan, ya. Contohnya wala yakuna. Nah, jadi tanwinnya diganti dengan mad, ya. Kemudian binaa hanya, ya, diganti dengan mad. Dan beberapa contoh di penghujung ayat, ya, di surat Al-Muzammil, qumil laila illa qalila, aw yanqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila, dan begitu seterusnya. نعم بارك الله فيكم. نكتفي هذا اليوم بهذا القدر، وإن شاء الله سبحانه وتعالى غدا نستمر في المد الفرعي. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والأخذ وعليكم السلام بالتجويد ورحمة الله حتم وبركاته. لازم من لم وعليكم السلام يصحح ورحمة الله القرآن وبركاته. آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله.